أزول مرة في اللون تذويل النون أوال سوال ثغالوند سوسنتل نشدن إثرانين نديذدون تمغارن les élections municipales ولايات. أنا كيني أسا جماون دينيغ ما يويد ديونا دير واحد فرانين نغود التروحراء ذا هذاك تلوف نيلان يشود يويدك يخدم انت سرثيث يويدك يلان النار يليون يسعاتي مغليس ذا شون كيني أدفغ أمش تواليغ ثلوفاء ذا شو ذا نمش نتفرانين دون دي ريجيم نون ديموكراتيك ذا شو المعنى نسنت دون دي ريجيم autoritaire, نير totalitaire, نير دون دي ريجيم ديكتاتوريو. يسقد يفهميون باللي في فرانين سي ان برانسيب ديموكراتيك. دا شو ذا غبل دون دي ريجيم نون ديموكراتيك في فرانين جوست سي لا ريدكسيون دو لا ديموكراسي يتفرانين. دونك ذا شو ذا قبل نت نداغانت سي سكون ابل لو دوبل اون بو دير ريدكسيونيزم ذا شوث سا فو دير الجهه ثوكذوث اون لا ليميتي يتفرانين الجهه النطن اديسقسي ذا عنديون اسكو تفرانين ادرونت ام خلاق سي دير دي زيليكسيون ترونسبارونت ني غاديلين تفرانين انيتلا لا فرود. سي بور سا كاسا أدي فهميون باللي دون الكونتكست اكتويال سورتو يثمرت القبايل ان اليا دي زاريستاسيون اون ماس أدي سقسيون ما لا يود أدي روح يوني تفرانين دون لو كونتكست باراي. دا شو ليا ان اوتر كونتكست ويلي كي توالان داغن باللي ثمرت القبايل ثعاش دي زيفينمون بارتيكوليي اما التيمس اما لا بونديمي اتصل المثيلان ولو كيدي قارن باللي الى قيونا ديرو حيث فرانين يوكن جماد نج لي رولي دو سيستيم دو بوفوار ادطفن في غوانين نيغ لي زابوي نثمرت القبايل. دا شو زعما دي فهم ذا انتيون باللي لي زيليكسيون دون دي ريجيم نون ديموكراتيك دون دي ريجيم autoritaire il est plus que symbolique. À khatar, c'est plus par rapport à l'image à l'extérieur انتمرت. Ça veut dire les observateurs à l'étranger, l'Occident de manière générale, où il est dit ولان زارن أمي سداون تلوفات dans des régimes non démocratiques, نهني كيف ناس دي brevets de démocratie juste ما لاخذ من juste des élections. Et c'est pour ça تمرتنا الجزائر تيني لان تخدم دي زيليكسيون اي غار يوكن ادي توالان الجناس تيمورا النيطون باللي تامورت ني لان توقبل اخاطر خدمن ثفرانين. ذا شو تفهم دا انتيون باللي ثفرانين سو ني كون ان انسترومون سو ني ان مويان دو بروسيسوس دو ليجيتيماسيون دو ريجيم الجيريان. دونك سي بور سا جوستومون الى قيون السيميزيون انخلاق الحال يوكن ادي الطف جور دو ديسيزيون. ودي فهم ذا انتيون باللي يتموري ذاكني دون دي ريجيم نون ديموكراتيك مالغري لورغانيزاسيون دي زيليكسيون مي ثوكذوث جامي تلحو ان بروغريس با ماشي سي دي زيليكسيون ماشي باسكو تو اورغانيز دي زيليكسيون كثوكذوث تلاقي تمورثن. ادي فهميون باللي il y a une confusion hier la crise du régime واحد réellement au fond ثقدوث خاطر ميديري l'alternance clanique ثورين نزار dans des régimes non démocratiques autoritaires réellement au fond ce n'est que de l'alternance clanique et ça n'atteint pas réellement le système et ça n'améliore pas réellement au fond les systèmes de gouvernance. C'est toujours dans le même cadre et surtout le Canada de am thmoran l'Afrique avec la poussée de la Chine Nilan تبغي تقر إيمانيس وكن تسعود des marchés au niveau du continent africain
هاد يظهر يوم باللي la Chine ce n'est pas un pays démocratique, la Chine c'est un pays autoritaire. C'est vrai, même s'il a réussi sur un plan économique, il a développé un certain secteur, mais lorsqu'il ما ينشدن يزرفان ومدان يثوقذوث ماشي تنيلاند ديك في مسيرين يثموري ذاكني والدوار يونات ديت مع يوان اسكو لا Chine va imposer va essayer de يوكن تعاون ثموري ذاكني هذيك شمنت يثوقذوث. Donc c'est pour ça justement il a يوان ادي خدم يوان يار ثوقذوث نيلان réellement au fond نيغ ثوقذوث نكن نيلان réellement au fond ce n'est que juste de la vitrine ou de la démocratie de façade. C'est pour ça que justement on نزمرين limiter la démocratie à des élections. Donc ozmir asnani باللي ثوقذوث اين تفرانين. Donc c'est pour ça justement il a يوان ادي فهم يوان باللي malheureusement l'Occident, les chancelleries occidentales, réellement au fond, ne font pas leur travail. Et en même temps, il ne faut pas dire d'intelligence. L'Occident, Timor ذاكني ندورن الخير يتمور ذاكني خاطر لو كانت ديرين c'est des pays développés, ils vont être des pays concurrentiels sur un plan économique, etc. Donc il y aura la réduction des marchés. Donc c'est pour ça justement يود يون ما إلاق يونا سيميزي ونا كيلاق الحال باللي ثفرانين يتموري ذاكني dans des régimes non démocratiques réellement au fond ce n'est que de la poudre aux yeux à خاطر ça ne concerne pas, on ne touche pas réellement au fond aux fondamentaux de la démocratie. Parce que la démocratie, la séparation des pouvoirs, c'est la séparation des politiques de religieux, c'est les libertés individuelles et collectives. Les valeurs, انت تبقيون قنار يوكن réellement au fond إزمة دهر يون في ثقدوث. Donc c'est pour ça justement qu'il y a surtout des pouvoirs présidentiels. C'est-à-dire des régimes présidentiels, l'intolérance à la critique et en utilisant des institutions de l'État pour réprimer. Par exemple, l'instrumentalisation de la justice, la répression, utilisant donc les moyens de répression de l'État. Ils vont exclure, on peut dire, un certain nombre de citoyens. Donc c'est pour ça justement, يود يونا تفهم يوم باللي التصن تلوفا يود التفهم يوم باللي أين ترون ثورة كتموت الجزائر. Ce n'est que l'expression et l'expression, on peut dire, d'un régime autoritaire qui lutte pour sa survie, et c'est pour ça qu'il recourt à la violence et comme moyen pour imposer une gestion pour l'obéissance des citoyens. Il a rejeté des élections. Tinilan, depuis 62, il rejette le régime. Et أذبوا للجزائر ماشي نقبل نثروا في الذكاء. Et c'est pour ça qu'il يخدم كلش يوكن أديوي إمدانا pour suivre son agenda يوكن تبع نتسر تيزيس أخاطر ماشي دوين نيلان يزمر إديوي إمدانا c'est la politique, c'est les arguments يوكن الدنيا وين يسقنع أخاطر زران باللي c'est un régime non démocratique qu'il n'y a pas d'alternance au pouvoir والدوار يون أديازر ثفراني ذاكني comme étant un moyen أني ذا الصح وكان دي بدليون ثلوفا. سي بور سا كي كتولان كينا سومثا ودقرارا ما يودي يون دي روح يون إثفرانين نيغ ودي تروحارا ذا شو يزمر دي فهم يون dans un régime autoritaire les élections ce n'est qu'un décor juste pour l'extérieur. Et c'est pour ça justement il a قيون أدي فهميون باللي أذبون الجزائر استخدام استراتيجية la coercition واحد la légitimation et son complémentaire et أديوي إمدانن ils vont obéir à sa politique c'est ce qu'on peut appeler aussi la légitimité autocratique au lieu de légitimité démocratique وهذاكني on en parle sur la légitimité autocratique. La véritable légitimité, c'est une quête incessante et doit se gagner et s'entretenir. C'est dans des pays réellement au fond démocratiques. Il va se baser sur
les principes démocratiques. Donc c'est pour ça justement كنا امش توالير ثفراني ذاكني هذا بون الجزائر دوبوي 60 يخدم ثفرانين ذا شو شراو السوفرون مازال عاد نتمرنا اني با ان بي ديمقراطيك دونك يا اليون يسعى ازرف الديني اوليس فينيلان ثفرانين ذا شو هذا بون الجزائر استخدام التصن استراتيجيين يوكنا ديوي امدانا الدوني تسرتيديس ذا شو نزرع باللي ثمورة الجزائر تقيم toujours comme un pays géré dans un cadre de régime non démocratique. Nous sommes dit que nous sommes surtout ذاك نماينوث أو دنيغ أرث دويلت النظام سوال نظام أرث دويلت نظام ذوال نظام